Ode mi prezentacija. Cijelu noć sam ju radila. Moram otkazati sastanak. Ali nemam više kontakata. Sad moram kupiti novi laptop, nove programe, sve novo. I sve fotke su ti bile tu. I moj selfie iz Dubrovnika. A tek fakture... Ime meni. A dobro, Kato, pa smiri se. Pa imamo Office 365. Sve je tu. Prezentacija je tu. Da, pa naravno. A zašto mi nisi rekao da imamo Office 365? A slušaj, da si imala stari Office, sve bi bilo izgubljeno. Ovako plaćamo samo onoliko koliko koristimo. To je nešto najjednostavnije. Ok. Ali si mi svejedno mogao reći da imamo Office 365. Imamo Office 365. Odaberite vrhunski uređaj po odličnoj cijeni uz Office 365 i koristite sve uredske programe uz besplatnu korisničku podršku.